Шупашкар-Арена пӑр керменӗ ирӗклӗ кӗрешӳ спортне кӑмӑллакансене пысӑк уява пухрӗ. Раҫҫей Кубокне 5000 яхӑн куракан ҫитсе курчӗ. Спортсменсем Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Кермене пухӑннисене тата спортсменсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Раҫҫей спорт кӗрешӗвӗн федерацийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Амар Муртузалиев, хӗрарӑмсен пӗрлештернӗ командин тӗп тренерӗ Юрий Шахмурадов, Чӑваш Республикин спорт кӗрешӗвӗн федерацийӗн ертӳҫи Алексей Лапшин саламларӗҫ. Паянхи кун Раҫҫей шайӗ шайӗнче намӑс курматпӑр. Хамӑр ҫитӗнӳсене кӑтартнӑҫемӗн кӑтартса пыратпӑр. Ҫавна майӑн пире паянхи куна шанаҫҫӗ ҫак спорт тӗрлӗ тӗслӗ пулӑмсене пирӗн патӑрта ирттермешкӗн. Чӑнахах та паян эпӗ хам та савӑнап, мӗншӗн тесессӗн Раҫҫей Федераци пире шанчӗ ҫак спорт вӑййисене ирттермешкӗн. Пирӗн 18 хитре, вӑйлӑ, пултаруллӑ, маттур хӗрсем Раҫҫей Федераци сборнӑй командинче. Эпӗ малашне шанса тӑратӑп, шутлатӑп, ҫав хӗрсем пирӗн Олимпиадӑра участвовать туса ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсем туса медальсемпе килсе эпир тата ытларах савӑнасса шанса тӑратӑп. Ӑмӑртӑва пӗтӗмӗшле 120 спортсмен хутшӑнчӗ. Вӗсенчен чи пултаруллисем финала тухма пултарчӗҫ. Раҫҫей Кубокне ҫӗнсе илессишӗн тӗнчен пилӗк ҫӗршыв спортсменки килнӗ. Вӗсем Монголи, Казахстан, Азербайджан, Раҫҫей, Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штатӗнчен. Кашни хӗр халь кавир ҫине тухса ҫӗнтерӳҫӗ ятне илесшӗн ҫапӑҫаҫҫӗ. Тупӑшусем питӗ хӗрӳ иртрӗҫ. Трибуна ҫинче ларакансен шанӑҫӗ спортсменсене мӗнпур вӑя пухса кӗрешме хавхалантарчӗ. Раҫҫей спортсменӗсем пухмача пилӗк ылтӑнпа, ытти наградӑсемпе пуянлатса малти вырӑна йышӑнчӗҫ. Монголипе Казахстан кӗрешӳҫисем те хастар пулчӗҫ. Ӑмӑртун тӗп медалӗсене вӗсем илчӗҫ. Раҫҫей командин регион хушшинче Мускав пӗрремӗш, Красноярск тӑрӑхӗпе Питӗр хули иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене тивӗҫрӗҫ. Спортсменсене вырнаҫтарма волонтерсен пысӑк команди нумай пулӑшнӑ. Эпир тӗрлӗ шкулсенчен, университетсенчен, техникумсенчен ачасене пухрӑмӑр. Эпир нумай хатӗрлентӗмӗр. Тӗрлӗ ҫӗршыври спортсменсене кӗтсе илме эпир лайӑх кӗтсе илме тӑрӑшрӑмӑр. Мана ытларах Казахстан спортсменӗсем килӗшрӗҫ. Мӗншӗн тесен вӗсем питӗ вӑйлӑ, ҫирӗп хӗрарӑмсем пулчӗҫ. Чӑваш Ен спортсменкисенчен чи маттурри Наталья Гольц пулчӗ. Вӑл командӑна кӗмӗл медальпе савӑнтарчӗ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑнлӑ тӑрӑхӗнче ҫуралнӑ чӑваш хӗрӗ Инна Тражукова Монголи спортсменкине ҫӗнтерсе пӗрремӗш пулчӗ. Уява чӑваш эстрада юрӑҫисемпе Бонни М ушкӑн илемлетрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков.